ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. Kaya't kung ikablaw, kada kayo kakapsat itang malam, iti maysa naggasat ang malam, kada kayo amin, nga dumdumngag iti dahi iti nga programa, mensahe iti panakaisalakan. Sumambay manin kada kayo, kada iti pagtangan nyo, iti kada oras, iti alas 2, saking gana iti alas 2:30, iti malam, iti Domingo. Daydayaw ti Apo kakapsat, ta nagsasarak tayo manan iti dahi iti nga programa. Kat sapay kuma, tada kayo kakanayon nga nakatunin kadagati sibay iti radyo. Madaydayaw ti Apo kang runani kablaw kita nga malam, iti nagan nakapapatgan kadagati suamin nga nagan, iti nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Madaydayaw iti Apo kakapsat. Kaya't kung ang kablawan, dagiti kakabsat nga dumdumag dita Grace Christian Assembly of God Salvador First, dagiti kakabsat nga young people dita, iti praise and worship leader da ni Sister Abril Pascua, kastamog ni Brother Ariel Pascua, Brother Will Bilardi, Sister Crispy, Sister Christine Joy, Sister Cristal, Brother Clifford, Brother G. Ford, ni Brother Julius Sam, ni Brother A.G. Boy, ni Brother Gian, ni Brother Gio Gambua. Matidayaw iti Apo kakabsat, kastimot nga kablawak, dagiti kakabsat nga dumdungeg dita Kalumbuyan, Barangay Kalumbuyan, ni Ama Emiliano Cortado Sr., kastamot ti atin ng asawa ni Mother Los Cortado. Kastamot ti panagdingdingeg na dagiti kakabsat dita Langigan Segundo, ni Sister Brenda, kastamot ti atin ng asawa ni Brother Armando Gaboy, matidayaw iti Apo. Kastamot na kablawak, dagiti dumdungeg via Facebook Live, the Pastor Burley and Pastora Mercy Quezon, dita Barangay Kasantaan, Urdaneta, iti biyang iti Glorious Church Mission, matidayaw iti Apo. Kastamot na kablawak, dagiti nayat nga sponsor tayo, iti daytoy nga malam, nga daday iti Europe, the Pastor and Mrs. Jonah Gaygayed, ni Sister Jingjing Felix, Sister Petrona Banwa, Sister Marilo Cumbas, Sister Veronica Danggalan, Sister Mary Joy Cumulob, Sister Hilda Rinante, ni Sister Junaline Digay. Madidayaw iti Apo, yaman tayo kadagitoy nga naayat ni sponsor, isuda ti may sa sanggir, kakabsat, iti daytoy nga broadcast tayo, iti daytoy nga radyo tapno ti Ebanghelyo ni Kristo, may panayag kadagiti kabangibang nga lugar, tapno dagiti sa ampay nga nagpamati, kinaputi nga Jesucristo, agpamati da, madidayaw iti Apo. Sakpay nga mapan, iti panagkarara kakabsat, tayo makangeg iti maysa nga kanta, kas panangarana tayo kani Apo Diyos, kas tamot ti panangarana kata kayo. Iti title na iti kanta kakabsat, Langit na Tahanan, mandayo ti Apo. Ang tanang nilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanpaman. Wala nang karamdaman o kapighatian, ang kagalakan at kapayapa ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang inilang.
Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luwa'y kaniyang papahiran kahit sino ka man. Gabit araw ay lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi na sasapit gulo na pinangangambahan. Ang lansang ay ginto, tubig ay parang kristal. Mansyon at tahanan, punong nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kaniyang inilan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luwa'y Kaniyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kaniyang inilan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luwa'y Kaniyang papahiran, mga luwa'y Kaniyang papahiran, mga luwa'y Kaniyang papahiran kahit sino ka man. Agkararag tayo kakabsat, bendito nga naparabol nga Diyos, sagyamang kami ti mensahe nga, dahito nga kanta o Diyos, ipalagip na kada kami, nga din sa ganam nga pagtangan, nain langitan nga balay, para kadagiti so aming agpamati, nga nagayat kanya puming Isu Kristo. O Diyos, ita nga malam, Apo, sa sinuman ti nga da nga dumdumag, ita nga malam, Apo, dawatak nga sagidem, dagiti puso kang panunod da, daman Apo, dagiti sa gubanit, ti bagbagida Apo, physically, in the mighty name of Jesus, agasam kadida o Diyos, kadagiti agsagsagaba Apo, iti anxiety, stress, Apo, itang malam, itinaga na Jesus, sakita mida, tulungan mida, arakupo mida, o Diyos, ipariknam nga sikati Diyos sa managayat launay. O Diyos sa manakabaling binisyonam, natin nga programa, binisyonam Apo, tadipon mo nga mangyag timinsay kada kami, at Apo ka na kami, itinilangitan na kinasirib, tapno iti kasta Apo na anay, ngayon kami mawatan na gitoy nga minsahim. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Mapantay nga rod kakabsat, kadagiti sasaw ni Apo Diyos, daytoy nga malam kakabsat, nagragsagan tayong lakamon, dagiti na espirituan nga makan, kadagiti kararuan tayo nga malam, iso dagiti sasaw ni Apo Diyos. Tati Biblia saritaan na, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out from the mouth of God. Isod gapuna kakabsat, ngayon tayong dengan, itisaw ni Apo Diyos, ita nga malam. Ket aramatan tayo dagiti pagdengeg tayo tapno maprodyos iti pamati kada tayo kakabsat. Madaydayaw iti Apo. Ititima tayo kakabsat ita nga malam kakabsat kastoy iti panagkunana. The beautiful home prepared by God for His people. The beautiful home prepared by God for His people. Itinapinta sa pagtangan ng isagsagana ti Diyos para kadagiti tattao na. Iso nga, tatay nagkanta kakabsat, di title di kinantak, Langit na Tahanan. Tapno may konektar kakabsat, daytoy nga minsay tayo, iti daytoy nga malam, may papan iti langit, nga pagnaadan, kadagiti so amin, nga agpamati nga niya puting Isu Kristo.
Iti pangalaan tayo kakabsat, iti teksto tayo, iti dayti nga malam. Manipod iti Revelation chapter 21 verse 1, naging gana iti 4 kakabsat. Kuna na ti Lucano, kalpasan na nakitak ti baro a langit ken ti baro a daga, awanen ti muna a langit ken iti imuna a daga. Awam metten ti taaw, ket nakitak ti nasantuan a syudad ti baro a Jerusalem, a bumababa manipod langit nga gapu iti Dios, akas ti babay a nakawusan agkasar ken mangpadpadan iti lalaki nga makikalay sa kingkuana. Nakangigak iti napigsa at timeg a naggapu iti trono kunana, agnaiden ti Dios iti sidong dagiti tattao, makipagtaengto kadakwada ket isudanto ti ilina, kadwandanto ti Dios ket isunto ti Dios da. Punasan nanto dagiti luwada, awanton ni patay, ladingit, sangsangit, wenno ut-ot, agsipud talimabasen, dagiti immununa, abanag. Ti Dios ti mang bendisyon kadagiti nga nabasa nga sasauna. The beautiful home prepared by God for His people. Ano dagiti agsalsaludsod kakabsat, nga kunada, anya ti itsura iti langit. Well, kakabsat, saan tayong 100% nga may lawlawag iti buyang wenno ti itsura ti langit. Nga minikkan na tayo ti Dios iti sumagmamano nga panangiladawan, may papan ti kinapintas itsura iti langit. Dagiti manurat ti Biblia kasken ni Apostol Juan, impakita ti Dios king kuana iti langit ngem limitado laeng, kaya't nangasawen saan nang nakita amin iti karga linaon iti langit. Ni Apostol Pablo nang ti sumagmamanumet nga panangiladawan na iti itsura iti langit. Para ni Pablo ti langit ket saan laeng lugar, dayti ket lugar no sa dino ket adday jay iti presensya ni Apo Dios. Excuse kakabsat. Manipot ijay 2 Corinthians chapter 5 verse 8 kunana, natalged kami unay ket adayo akay kayat mi iti pumanaw iti balay mi, tapno makipagtaeng kami iti Apo. Kaya't nangasaon kakabsat, ti langit ket panakikadwa ijay presensya ni Apo Dios. Imbaga pa ni Pablo, at ilangit ket kangatuwa na diso. Uno imbaga na nga, nakita na iti may katlo nga langit. Imbaga pa ni Apostol Pablo, at ilangit ket lugar asaan nga mailadawan ti sao. Yung 2 Corinthians chapter 12 verse 4 kunana, nangeg na sadyay dagiti banag adi mabali na saritaan, asaan kuma asawon ti tao. Kaya nang asawon kakabsat, ti kinapintas ken kinadayag ti langit, ket saan amay lawlawag iti saulaan. Imbaga na pay ni Pablo at ilangit ket isu ti pudno nga ili tayo. Philippians chapter 3 verse 20 kunana, tati panangipagili tayo adda sa dilangit. Our citizenship is in heaven. Kuna ni Apostol Pablo. O nagtarigagay tayo no naduma nga agbalin nga sla citizen. Ija Amerika, wano ijay England, wano ijay napinta sa nasyon. Tano naduma tarigagayan tayo gumamat iti napinta sa panagbiag. Diti rabaw ti daga. Ngam dagitoy nga kinapintas ken kinarangay diti rabaw ti daga ket temporaryo lang hangag bayag kakabsat. Anyaman nga oras mapukaw dagiti banbanag nga dati ti rabaw ti daga. Ngem dadjay langit nga ibagbaga ti Biblia ay ayatan nakakapsat. Ket langit nga isu ti pudpudno nga ili tayo. Nga amin nga namati king kuana. Lugar nga ni kaanuman saan nga madadaan nga magtalinaed iti agnanayon. Kasano iti kinapintas dayti nga langit ni bagbaga ti Biblia kakabsat. Number 1, heaven is beyond human imagination. Saan nga kayat saan nga kaya kakabsat iti kapasidad ti tao
nga panunutan ti kinapintas dahil langit ngayon sa gana ni Apo Diyos. Kaya nangasawan, lampas sa imahinasyon ng tao ang kagandahan ng langit, kakabsat. 1 Corinthians chapter 2 verse 9, kunana, asaan na nakita iti mata, saan na nangeg ti lapayag, ket saan asimreg ti puso ti tao. Dagiti banbanag, ngayon sa gana ti Diyos, kadagiti agayat kingkuana. Yan. Ni Apostol Pablo, kakabsat, heaven is beyond human imagination. Ang lamay lawlawag, ti saulay. Kakabsat. Dahito ka nga langit, kaya nang asawan, no napintas iti addang, iti panunot tayo, nga pampanunot ng mang imahinasyon, dahito langit nga magbaga ti Biblia, mas napinpintas pa'y dahil insagana ti Diyos, nga talaga nga buya ti langit kakapsyak. No, itakot saan pa'y nga talaga nga inyawat, itibiyag mo kani Apo Diyos. Iyawat mo. Tapno ti kasta, sigurado ka, nga dalugar mo daytoy nga langit ng sagana ni Apo Diyos. Agparistrukan, tapno ti kasta mas simpa, dahil relasyon tayo kani Apo Diyos. Taday ito ngamin nga langit nga sagsagana ti Apo, insagana na para kadagiti gay ayat kingkwana. Kat no saan mo nga inayat ti Diyos, manipod iti rugi, ken lipas iti panagbiag mo. Awan to ti lugar, iti presensyam, ijay presensya ni Apo Diyos. Isud nga po nakakapsat, naisagana na ito nga langit, para kadagiti tao nga gayat kengkuana. Iso nga ti Biblia kunana nga love the Lord your God with all your heart, with all your strength, with all your mind, with all your soul. Dahiti kakapsat nga panagayat ket panagayat iti adda relasyon na kani Apo Diyos. Tamo mayat ti Apo no awan jit pudpudno nga koneksyon ken panakirelasyon kani Apo Diyos kakapsat. Kasapulam iti may konektar, kasapulan day tabiyag mo nga may konektar kani Apo Diyos. Tanusana na konektar kakapsat. Awan ti lugar tayo, dahil sagsakana ni Apo Diyos, para kada tayo kakabsat. Isong habang nasaba pa, iti Biblia saritaan ng redeeming the time, because the days are evil. Gundawayan nyo aming at tiyempo, agsipot na ti panpanawan, dumakas da. At dapat tiyempo tayo agpamati, mayurno si relasyon tayo ti Apo. Kat agbabawi tayo kadagiti amin na nagkurkurangan tayo di naglablabas. Kat saan met nga mangpabain ni Apo Diyos no masidigtay kingkuana nga mangpakaagpakawan kadagiti nagkurangan tayo. If you confess kung nati Biblia, no ikumpisar mo, iti aming abasol mo, 1 John chapter 1 verse 9, isukat nalintag kung na jay, kan matalag amang pakawan, mangdalos kadagiti so amin, nga nagkurangan ka nagbasulan tayo kingkuana. Nakasagana ti Apo, kutayaba na tayo, no masidig kingkuana, tapno nagpakawan, tapno masimpa, kan may siglot, ninapugsat a relasyon, ti tao kan ni Apo Diyos. Tanay sina kakapsat, iti relasyon, iti tao kan ni Apo gapo, iti basol. Sud gapo nang habang nga dapay tiyempo tayo, ti Biblia kanayon ng ibagbagang ipukpukaw, repent for the kingdom of heaven is at hand. Agbabawi tayo kakapsat. Number 2 kakapsat, panangiladawan, iti kinapintas iti langit, heaven is filled with God's glory and light. Ti langit ket napno ti gloria ken lawag ni Apo Dios. Revelation chapter 21 verse 23 kunana, saan na masapul ti init ken ti bulan amang lawag ti syudad, agsipud ta ti dayag ti Dios, iti mangranyag ket ti kordero ti pagsilawan. Kahit nangasawon ti lawag ni Apo Dios ditoy mismo ket isu ti mang papintas taglawlaw, iti langit madaydayaw ti Diyos. Saan na nakasapulan iti Christmas light, umdasan da jilawag ni Apo Diyos. Amang rangrang da gloryana, itaglawlaw iti syudad ti langit, madaydayaw iti Apom. Heaven is filled with God's glory and light. Kaya nang sawan, no apay God's glory gaputa,
Awan ton ti baso lidyahan na makastrek ti baso sa jay nga lugar gaputa napno iti gloria ni Apo Dios. No kunante kami naglorya kakabsat na santuanan diso. Na di Dios sa paggagapuan ti silaw ken gloria ket na santuan nga Dios. Dagiti so amin nga sumrek to jay na santuan da amin manitayo ti Apo ket naugasan da iti daran ni Apo tayong Jesucristo. Isu agpaugas tayo met. Iti daran ni Apo tayong Jesucristo. Iti agdama kakabsat. Gapo narugitan tayo gapo ti baso. But because of the blood of Jesus nga naiparukpok ijay cross ti Kalbaryo kakabsat. Naikan tayo itinamnaman. Ket awanan ti birtod ti basol. Intuno awatan tayo kakabsat day tangad dara nga mangdalos kadagiti biyag tayo. Kakabsat nga ngayong babaan ti panagpamanti nga naputi ng Jesucristo. Maugasan dagiti so amin na nagkurangan tayo. Nagbasulan tayo kingkuana. Number 3 nga panangilatawan ti Biblia, iti kinapintas ti langit, heaven is perfect and precious. Ti langit ket perfecto ken lugar a napateg launay kakabsat. Iti Revelation chapter 21 verse 18 naging 21, ibaga na sadyay nga gawa sa pirlas dagiti ruangan ti syudad iti kabarbaro nga Jerusalem. Ngasan mata pirlas kakabsat. Maysa nga napapateg nga lahas dito'y rabaw ti daga. Ket ijay syudad ti Jerusalem kabarbaro nga syudad ti Jerusalem. Pagbalinan na laeng arkos iti ruangan manidayaw ti Apo. Ibaga na sabay sadyay nga dayjay kalsada ket puros nga balitok manidayaw ti Apo. Nga pagpagnaan ti tao. Na iti materialis kakabsat, na iti nga kalsada, haan nga northern cement, haan nga dagiti simento nga magkakatang kadagiti hardware. Ngam daytoy kakabsat, nga materialis ket ginto, balitok kakabsat, matidayaw ti Apo. E nangasawan, sumilang-silang to, iti pintas na, dayti kalsada, ijay langit manaydayaw ti Apo ngayon sagana ti Dios. O anyan nga nakaragrag sa kapanunutan nga ti destinasyon ti tawag pamati nga Apo ti Jesucristo. Ket mabadbaddekan lang iti ginto manaydayaw ti Dios. Ijay kabarbaro nga langit kakabsat naramid daytoy nga kalsada. Ket dagiti engineer na sadyay han nga kurap awan ti flood control project iti kakabsat. Talaga nga apag-iso amin nga materials. Han nga asi-asi laeng daytoy nga materials. Kadagiti kalkalsada ti lansangan di langit. Matidayaw ti Apo. Anya pa'y kakabsat. Heaven is no pain, sorrow, or death. Iti langit kakabsat awanton sadyay iti saksakit, ot-ot, wano ni patayawan to ni jay kakabsat. Iji Revelation chapter 21 verse 4, kunana, punasan nanto dagiti luwada, awanton ti patay, ladingit, sangsangit, wano ot-ot, agsipod talimmabasan dagiti mununa abanag. Matidayaw ti Apo kakabsat, awanton ti luluay jay, apay tagluwa ka kamin. Irabaw ti daga, agluwa ka, gaputa masaktang ka. Gaputa adanang buli kanyam. Gaputa filyor. Dagiti banbanag nga tartarigagayan tayo na umay ti pan nagluwa, umay ti pan nakasakit. Dagiti rikna tayo. Ngimji langit awanton ti kasjay. Amen. Awanton ti patay, ijay langit. Awan ti simenteryo jay. Manidayaw ti Apo. At amuyo kakabsat. Iti kada aldaw, according di record nga naala tayo, iti matay iti may isang aldaw, kakabsat. Umababot ti 150,000 at tao, tintiro nga lubong. Gasam da ita, kakabsat. Dayo ti Apo ta, hangkapay nga may isa kadagijay. Nangasawon, inikan nakapay ti Apo, ti kundaway ken tiyempo. Nga maitama dagiti nagkurangan tayo.
Kat itan ti panawon, ti panangi correct, dagiti tagkurkurangan tayo. Agururay na po ti Yesu Kristo, manay tayo ti Apo. Tapno ti kasta, awanton ti birtod ni patay kada tayo. Numampay matay tayo physically. Kunana ti Biblia, siya sino man namamati kanyak uray matay, nagbiag tupay. Ada ti panagungar to. Kaya nasawa na di panagungar ay magbaga niya po ti Yesu Kristo. Panagungar para ti biag ng danayon ni di matang, iti presensya ni Apo Diyos. Awan tumutin ti ladladingit. Apa kami nagladingit ti tao, mariknada iti stress, anxiety, anda makaturturog. Akabsat, agsangit na, awan tun ti sangsangit ijay. Awan tumutin ti ut-ut ijay. Apo, diti rabaw ti daga, mariknatay dagiti naduma-duma klase ti ut-ut. Umay dagiti panagrayuma, panagsakit dagiti tumtumang, paglasinan no do mga datingat lumangkay tayo. Ante nga makapag gaano na makayaya mo ti basketball, no? Tawag ka ti 40 pataasan, medyo bumabanda jay energy man nakaslan ti energy mo idikit kasla dagtawon ka iti 20 nga ore manung round nga taray-taray ka no basketball kuma yung nagtikor tatan na baliwan ka kapsat. Kaya nangasawan nga adda ti panagbalbali physically ka kapsat. Agturturong kayo di makunkuna nga ut-ut ti bagbagi. Ut-ut ti siksiket. Ngumatay dayaw ti Apo, tayo di langit, ngayon sa gana ni Apo Diyos. The new heaven and the new earth. Kahit awanton ti ut-ut ijay. Limabasan dagiti muna nga bambanag. Ngumatay dayaw ti Apo. Kita di kabarbaro nga langit, kabarbaro nga daga. Di Old Testament, una ni Apo siya, I will make new heaven and new earth. Aramidak kunana. Iji New Testament, nalpasan kakabsat. Impasirip ni Apo Diyos, kanijan di bilabid. Kat kunana, nakitak ti kabarbaro nga langit, kan kabarbaro adaga. Matitayaw ti Apo, taijay ti destinasyon, dagiti so amin, ngagpamati king kuana. Matitayaw ti Apo, kat no kayat mo nga may restro tinagan mo, tapno may bilang kanto, dayjay, ngayon sagana ni Apo Diyos, hanagangaw ti Biblia. Masapol nga iristrom tanagan mo ijin libro ti biyag. Siya sino man nga hanto matakwatan, masarakan tinagan na ti libro ti biyag. Kakabsat, may porwakto iti biyag na, ti kinatao na, iji danaw nga po uno lake of fire. Kakabsat nga kayem, dahil iti minsay ti Apo itang malem. Minsay iti panakaisalakan, iti minsay iti tang malem, ket may papan iti langit. A beautiful home, prepared by God for His people. Madaydayaw ti Apo. Agkararag tayo kakapsat. Naindaklan ka na parabor nga Diyos. Dimting manan Apo nga naglipas dahi iti nga programa. Nangaganda ti minsaya po may papan iti langit. Dawatik kanya mo Diyos nga sikadagtag manifestar iti biyag ken kinataw dagiti kakapsat nga dimngeg iti dayti nga malem. Sagidom dagiti biyag ken pampamilya da Apo. Binisyunam dagiti salunat da. Agasam dagiti saksakit da Apo iti naga na Jesus, iti dara na Jesus. Apo tultuloy mabinisyunan dagiti nayat nga sponsor iti dayto nga programa. Binisyunam mo't Apo dagiti adda di master control Apo. Binisyunam o Dios dayto nga DCTP, nga dayto nga studio Dios. Ket adadupay Apo iti saom Apo nga may panayag babaan di daytoy nga broadcast. Agyaman kami launay. Tinagan mo Apo Jesus, dinawat ni kitoy. Amen and amen. Daytoy tanak ken kapsat yu ti Apo, Pastor Benilda Kayanan, pumakadan kada kayo. Bye-bye kakapsat. God bless you all. God bless you all. To heaven, what a day of rejoicing that will be.